Pamirsa, sajeroning sastra agama Hindu, wénten sané kasengguh ajahan Asta Brata, sané patut mendados tetuladan para pamucuk wiadin para pamimpin. Sapasira ugi sané kasudi dados pamucuk jagat Bali, kaaptiang pisan prasida ngresepang ajahan Asta Brata, kutus prawatek para déwata sané patut katulad olih para pamimpin. Menados pamimpin boya wantah mucukin krama, sakéwanten patut prasida dados tetuladan, prasida ngicén ayah-ayahan sané becik taler prasida nayuhin samian krama. Manut ajahan agama Hindu, pamimpin sané sujati wantah pamimpin sané prasida ngresepang tur nulad ajah-ajahan Asta Brata. Asta Brata maartos kutus prawatek para déwata sané patut dados tetuladan miwah prasida dados pamucuk sané becik. Ida Resi Agung Bagawan Dharmaputra Adnyana maosang, pamimpin manut Hindu patut prasida nulad ajahan Asta Brata, catur kotamaning nrepati, tri upaya sandi miwah panca upaya sandi. Ajah-ajahan inucap madaging makatah parindikan sané maosang tata titi pinaka pamucuk. Ajahan inucap patut kadadosang dasar para pamimpin rikalaning ngicén ayah-ayahan majeng samian krama. Jadi kertianya itu bahkan kalau di dalam apa itu, di dalam kerajaan Majapahit ada disebutkan negara tata agama, sudah itu ada yang disebut apa itu, lain daripada Asta Brata, ada yang disebut dengan Catur Kotamaning Nrepati, ada empat kewajiban seorang raja, sudah ada yang disebut dengan Tri Upaya Sandi, ada tiga usaha-usaha yang harus dilakukan oleh pemimpin, ya. Sudah itu ada Panca Upaya Sandi, ada lima juga yang harus dilakukan. Dan yang terakhir itu yang dinamanya apa? Asta Brata kepemimpinan yang harus dilakukan oleh seorang pemimpin menurut pandangan Hindu. Yang lebih penting adalah jangan nanti apa itu, pemimpin itu menganggap dirinya selaku penguasa. Kalau jadi penguasa ini yang parah. Nanti kadang-kadang penguasa itu tidak akan rela kekuasaannya diganti. Nah, ini yang kadang-kadang susah. Nah, ke depan bagaimanapun ini karena prosesnya apa, tata negara harus dilalui. Jadi harapan kita pemimpin Bali atau bupati, gubernur atau wali kota bagaimana apa itu, mengayomi rakyat, melayani rakyat untuk dapat memberikan kesejahteraan. Antuk punika kaaptiang pisan majeng calon pamimpin Bali sira ugi sané kajudi dados pamucuk jagat Bali, mangda sayuwakti nulad ajah-ajahan Asta Brata, minakadi Indra Brata sakadi angin sané nayuhin, Yama Brata, tegas tur adil, Surya Brata, sané prasida ngemit para krama, Chandra Brata, patut soméh tur alep, Bayu Brata, wantah sané urati ring krama, Kuwera Brata, sané prasida ngicén kasukertan, Baruna Brata, sané madué wiwéka jnana sané inggil, miwah Agni Brata, sané sakadi api, madué semangat sané ageng sajeroning ngayahin krama. Andika, Bali TV.